Vraiment, ça chiait admirable aux zéniths, au grand badaboum dans tous les sens de l'atmosphère. Des corbeilles de fleurs de feu tout au-dessus de la ville, avec tiges de vertige, feuillage bleu, jaune, rouge. Ah, il savait faire ça splendide. Ah, c'était autre chose qu'au vilain. Ici, ça pétait aux étoiles, zébrait, fulminait dans les cieux, ça vous fusait pas dans les miches. Ça se regardait avec plaisir. On voyait même pas assez bien par les petits carreaux de la turne. Ils sont ressortis tous encore pour mieux admirer les effets. J'attrape ce stem, c'était le moment. Je fonce. Dis, Louf, je suis en retard. Le bateau quitte. 8:15. Ah, salopio! Il a qu'un cri. Tu vas pas plaquer la petite? Tu vas pas faire ça! Et toi, je réponds, t'es pas là, moche? Tu peux pas t'en occuper, te donner du mal par hasard, pendant que moi je me défends pour vous, que je prépare là-bas. Tu peux pas amuser l'oncle, tu peux pas aider, fainéant, alors dis, tu cherches. La bouille, la moue, il dandinait. Ah, dis donc alors, ah, dis donc. Buté, il me trouvait infect de partir, lâcheur, dégueulasse. Il voulait pas rester à Londres, il voulait partir en même temps, tout de suite, pas attendre. Il la connaissait, l'Amérique. Il se débrouillerait encore mieux que moi. C'était son avis. T'es trop vieux, crabe, t'es trop vieux. Il m'envoyait foutre. Reste avec elle, toi, c'est ton rôle. Elle est enceinte, tu l'as dit. Des reproches à présent. Fallait que je hurle. Ça bombardait si fort dehors qu'on s'entendait plus. Ça fusait, pétaradait par-dessus Kingway, Bromp, Millbridge, plus loin encore, vers Newport. Tout le ciel en fusée, rafale. Des bouquets piaulant partout, tous les échos craqués, grondants. Des reflets de feu plein les carreaux. C'était la chasse aux zeppelins. Tout le monde en rotait devant la porte. Ils s'engueulaient tous sur la berge, que c'était plutôt des avions, des taubes à l'époque. Les Allemands avaient annoncé qu'ils allaient pulvériser Londres. Ça restait à voir. La clientèle avait pas peur. Elle voulait être aux premières loges. Je suis sorti avec la petite. Spectacle passionnant, il faut dire. Les paris étaient engagés. Ça joue à tout, les débardeurs. Le premier qui verrait le zeppelin, la tournée au premier voyant. Les projecteurs cafouillaient. Ça faisait des « Ah! Ah !» qui ne s'accrochaient à rien. La foule dépitée, des bordées de sifflets, conspuaient la chandelle. Ils entortillaient leurs pinceaux. C'était pas sérieux. Tout d'un coup, on pose des « Ouah! Ouah !» Je croyais qu'ils avaient repéré. Et puis pas du tout. C'était encore des personnes, des gens sur la berge qui s'amenaient du fond. Des appels. Prospero qui criait le plus fort. « Par ici! Ouais, par ici !» Et puis après moi. « Ferdinand! Fernine! Qu'est-ce que c'est? »« Ouais, ouais !» Plein de clameurs comme ça entre les coups de canon. Ils répondaient, les arrivants. « Ouah! Ouah !» Des joyeux drills, concours de boucans, à qui se fera le plus entendre. Oh, down, ouah, ouah. De la terre au ciel, la grosse rigolade. J'aurais voulu voir les têtes de ces nouveaux venus qui s'amenaient si tard, qu'on gueulait tous si fort pour eux. Ohé, ohé, les potes, here, here, venez qu'on vous embrasse. Ça glousse, ça trébuche, tâtonne, ça se raccroche partout, ça juronne, des bises. Je veux bien, je tâte aussi. On m'appelle, mon nom, je questionne à la fin. Je reconnais pas les figures aux éclairs d'en haut. Merde! Vive Ferdinand! Vive Ferdinand! Un qui hurle. Voilà, voilà! C'est une pagaille, je fais attention, je cherche Virginie. Je la rattrape, je veux pas la quitter. Voilà, voilà! Ouais, ouais! C'est l'affluence, plein la rive, tous les clients sont sortis. On s'assoit au petit bonheur, les uns sur les autres. Je tâte les personnes. Tout le monde rigole. Ah, mais je reconnais. C'est René. Ah, dis, et là, c'est Finette. Ah, mais tout le boxon. Toutes les femmes. Et la grande Angèle.
Si elles s'amusent le cul par terre comme ça, à se pousser aux cailloux, elles sont mômes, elles se marrent, des folles. Je patauge dedans, je me retrouve plus. Ouh, quelle cascade! Tout le Leicester, c'est la sortie, la goguette. Les folles sont lâchées. Je suis fêté, je peux le dire. Eux, ils me repèrent à l'aveuglette. Te voilà, petit pète, vilain chiard, pissouni, coucou! Je suis tripatouillé, culbuté, elles me montent toutes dessus, elles me piétinent comme ça, pour rire. À plein caillou, je beugle, je demande grâce. Ta fête, Ferdinand, ta fête! Faut pas que je résiste, elles me boufferaient des furies marrantes. Ta fête, ta fête! Ça les possède. Elles sont venues exprès de tout là-bas, du centre, pour me la souhaiter, en chœur, tout le boxon, les mômes et les blèches, une tirée en bus, puis trotte à pince en talons bobines et par les cailloux. Tout exprès pour moi. Le bombardement les amuse, elles s'esclavent fort au bouquet, mais tout de même, il y a des éclats. C'est de la vergrêle autour de nous, ça ricoche plein les galets. J'en ai dans l'œil, que Bigoudi crie. C'est pas vrai. Tout de même, ça fait peur. Tout le monde rentre. Là, au falot de la cantine, je leur vois les figures. Je les reconnais pas tous. Le petit Nestor papille des yeux. Il est ébloui. Bigoudi est pas contente. Elle s'est tordue complètement le pied. Tue-la-mouche veut pas l'aider. Il l'engueule plutôt. Ils se bousculent tous dans les portes. Les filles, elles se papouillent. Elles se rendent dingues. Le bombardement les énerve. Elles veulent tout de suite jouer à maillard avec les matelots. Elles leur bandent les yeux. C'est le plotage tout de suite. Elles sont venues à pied par la berge du métro de Wapping, un ruban. Elles se déchaussent, les pieds leur brûlent. Je présente Virginie. C'est pas la peine, on me répond. On la connaît, ta mignonne. Bigoudi a tout jacassé avec 1000 détails de la rencontre de l'autre fois. Comment qu'elle est belle, ma fillette, les beaux mollets, les beaux yeux, tout. Que je suis un veau, c'est unanime, une brute, un goujat. Badaboum, ça reprend dehors, ça repart énorme. On retourne sur le seuil, faut rien perdre. C'est l'aller et venue, les fous rires, poète, poète. Ouh, ouh. Bigoudi ulule. Elle appelle dans le noir. Il y en a d'autres qui viennent encore du fond, de vers l'écluse. Le reste de la bande, tout le Leicester qui est annoncé. Encore Gertrude, Girouette, Carmen. Elles ont pris par Tower Bridge. Elles ont voulu voir l'incendie. Elles sont arrivées finalement. Cascade n'était pas avec elles. Il allait venir un peu plus tard. Il ne se promenait pas avec les femmes. Il les retrouvait dans un endroit, au bar ou aux courses, mais jamais dans la rue ensemble. Il y avait les usages. On a causé de lui, forcément, de ce qu'il pensait de ma conduite. Il me manque, ce môme-là. Il me manque. Je suis sûr qu'il fait des conneries. Ses propres paroles. À ça, tu peux dire qu'il te piffre. Un autre qui aurait fait le 100e, cette sérénade, alors, tes os. Comment ça s'était passé depuis mon départ? La flicaille, Matthew. Il m'avait demandé, peut-être. Oui, ça semblait, un petit peu. Les hommes ont rif. Il y avait de leurs nouvelles. Oui, 3 morts. Les autres, bonne santé. Et les dames, rirettes. Et la suite, sérieuse, fanfreluche. Que de la paresse, tête de cochon. Les kékis les faisaient bien trop boire. Elles se saoulaient, c'était une honte. Pour les faire sortir du page, la croix, la bannière, à 4 heures de l'après-midi, plus de Jules, plus de conscience. Au dîner, elles ronflaient encore. Ça faisait pourriture, finalement. Angèle avait beau sacrer, menacer, fumer, l'insubordination voyou. Plus de Jules, plus de respect. Cascade faisait son possible, mais il voulait pas taper dessus. Elles étaient à lui qu'en dépôt. Elles abusaient de sa parole.
Elles étaient si cuites le samedi qu'elles dégueulaient plein les couloirs. Elles existaient plus qu'au whisky, à l'éther, même la ninette. Elle en faisait même boire à son chien. Le vice même leur était passé. Elle se laissait dormir. Tout ça, paraît-il, par chagrin, de l'ennui d'attendre les nouvelles. La guerre, toujours la guerre. Il n'y avait plus que le badaboum qui les réveillait un petit peu. Fallait que ça tonne et terrible, que ça secoue le ciel et la terre pour leur ouvrir un peu les chasses. C'est flasque une putain sans homme. Ça serait une grosse bombarderie, celle-ci comme alerte. C'était annoncé. Il devait être au moins 12 zeppelins d'après les ondits. Mais on les voyait toujours pas, juste de la pluie de grêle, d'éclats qui ricochaient plein la toiture. Toute la cabane branlait, tremblait. Tout le monde trinquait à ma santé, et puis aux absents, aux présents, aux dames, à Miss Virginie, aux Chinois. J'ai appris le détail des nouvelles d'un mort à l'autre, ceux qui étaient tombés dans les Flandres. Raymond Lacomté, Bobby Drogue, et puis Lulu Brem dans les Vosges. Carmen, qui était la vraie commère, moins saoule, moins conne que les autres. Elle prenait plaisir au ragot. Un moment, voilà que ça retamponne, ça secoue encore un coup à la porte. Des gueulards, un autre arrivage, des échevelés, des filles à Mario, 5 ou 6 qui s'amenaient aussi pour ma fête. Une bordée, ronde alors, vraiment, des boules. Je vois Bigoudi qui se lance dessus, qui t'embrasse tout ça à pleine bouche, des effusions à plus finir. Dédé aussi, l'accordéon, qui est de la virée. Il monte tout de suite sur la table, il s'installe. Il nous joue la Marseillaise au son du canon. Puis tout de suite le Danube, la valse, la jolie, la bouche en cœur. Bouche en cœur, valser, bouche en cœur. Il invite. Moi, je voulais pas valser ni rien. Je voulais me barrer. Bouche en cœur, mes couilles. D'abord, comment qu'ils étaient venus? Qui m'avaient retrouvé? Je le demande encore à la Joconde. Elle veut pas me répondre. Mystère. Allez chier, je m'en vais, mes amis. Je cours, j'emmène Virginie. Regardez bien, Virginie que j'aime. Ça, c'était catégorique. Du coup, il se soulève, ce pétard, ce vacarme affreux. Ils veulent pas du tout. Un chahut que ça couvre la musique, l'accordéon, le canon dehors, les sirènes, l'alarme du doc. Ils veulent pas, absolument pas. Ils me raccrochent, ils me rassoient de force. Ah, je rentre dans le tas. Je les uppercute du gauche qui me reste. Ils me cravatent, je suis abattu. Ils me maintiennent au sol à 3, 4. Tout ça pour la joie de se retrouver. Je suis outré devant Virginie. Je me dégage. Je les traite de tout. Mais on t'avait perdu, grosse tranche. Je dois comprendre que c'est l'affection. Je voulais plus parler. Dédé Lacor, qui était loustique, il veut se foutre un peu des matelots. Il grimpe sur leur table, il gigue. Ça plaît pas du tout. Froggy, jump. Grenouille, fous le camp. Ils admiraient la canonnade. Ils voulaient pas être distraits. Mais un d'eux, le grand sec, il s'excite. Go on, Dédé, go on, my love, love with you, Dédé, boom, boom, love with you. Il se lève de son banc, il titube, il veut l'attraper par le froc, il veut l'embrasser, le Dédé. C'est un grand pédoc, c'est sûr. Ping, ping, bang, plein la pêche, alors ça y arrive en grêle, ses potes le sonnent, il s'écroule, il saigne, il se rassoit, il pleure, il s'éponge, il dégouline plein la table, il dégueule tout rouge, on l'emmène. Le drame continue dehors, toute l'atmosphère est en feu. Les pompiers sonnent, galopent, font train. On entend leur cavalcade sur la rive en face. Ils foncent après les incendies. Ça doit fort brûler dans Wapping. Vraiment, c'est une sérieuse attaque, pas que du bruit, de l'exercice. Une voix qui me réclame encore, du fond de la tôle. Où qu'est l'artiche? Où qu'est l'amour? Bigoudi qui me veut. Elle s'éraille, une voix râpeuse, malade des cordes. Je suis malade des cordes. C'était sa fierté. Depuis ma première communion. Elle se tambourinait la poitrine. En toussant, un bruit de chien qu'étrangle. Elle prouvait. La caisse en a, depuis ma première communion. J'ai attrapé froid à l'église, au Sacré-Cœur de Montmartre.
jamais guéri. Artige, où que t'es? Elle tâtonne dans le noir, elle bute. Je veux l'éviter, je me fous dessus. Te voilà, amour. Elle avait tourné 3 fois autour du local. Elle veut qu'on retourne dans le bistrot, la petite aussi. You are pretty, Miss Virginie. You are pretty, darling. Wonder. Elle admirait Virginie sous la suspension. Elle la tenait par les épaules devant elle, comme ça, bien tendrement. Tous les clients et les filles étaient dehors à brailler à chaque coup de tonnerre. « Hello, boys! Hit him! Bang! » Ils encourageaient. Ils suivaient la lutte dans les nuages. La tôle, elle secouait aux rafales, tremblait de tous les joints, tellement ça bombardait dur que la berge dansait. Bigoudi, elle prenait son pied à regarder comme ça Virginie de tout près, la dévisager. Elle s'en foutait du dehors. « Vous êtes jolie! » qu'elle répétait, et puis câlinement. « Chérie, chérie, you are souffrante, suffering? » Elle me demandait, une inquiétude. « Qu'est-ce que tu lui fais? Elle est pas l'autre, la petite choute. Chameau, va, toi. Tu la bats? » ?»« Mais non, je la bats pas. » Ça s'arrête dehors le canon. C'est peut-être fini l'alerte. Les spectateurs discutent, jacassent, et puis tout se calme. La berge se vide. Il est tard, 3h30, dingue à Big Ben, juste le clapotis de la flotte. Et les rumeurs de loin, du port, le vent de Tilbury, les bateaux qui déhalent, s'appellent. Ah, je partirais bien aussi. J'avais peut-être encore une minute. Peut-être qu'ils étaient encore là. Mais je m'étais trop fatigué, en plus de mon bourdonnement. La lutte avec ces folles, ça m'avait moulu. Et l'autre, la Delphine, ces bobards, qu'est-ce que je devais faire? J'attends encore une demi-heure, voilà ce que je décide. Je m'assois, Virginie, Bigoudi, le Napo en face, vis-à-vis. Dédé de mon côté, avec 2, 3 femmes. Faut attendre, on cause. Toujours ça revient sur les bagarres et les agressions. Elles en avaient un bout, les femmes, à propos d'agresseurs. Qu'elles sont victimes, les malheureuses, depuis déjà plusieurs semaines, d'agressions extraordinaires, par des voyous incroyables, des pickpockets d'un culot qu'on n'a jamais vu. Voilà ce qu'on écoute. Que de Bond Street à Tottenham, ils emportent tout au galop, toute la recette, le sac, les papiers. Ils vous frôlent, ils filent comme des flèches. On n'a pas le temps de s'apercevoir. Ils se fondent dans la nuit. Ça explique le malheur des dames, que tout est perdu, raclé, qu'elles rentrent fleurs du tapin après des 8-10 heures d'effort, désolées, malades, dégueulasses. Ces vampires du sac, la faute à l'obscurité. Elle mordait pas dans le truc, Angèle. Salade, mes belles, votre gueule qu'est noire. Il est bu, le poignon, voilà tout. Ah, si ça proteste, quelle horreur! Supposer des pareils crimes, quelle injure, quel soupçon infect. Ah, elle pouvait pas supporter la révolte des innocentes. Elles chialent, elles étranglent de sanglots, que c'est si surpositif. Les cavaleurs de la nuit, elles sont toutes d'accord que c'est bien connu, les vampires, les fantomas, que c'est la bande à Consuelo, le Mac des Madrid Follies, le Mac des machines à sous. Il n'y a pas besoin de se gratter, chercher midi à 14h. C'est lui l'auteur de ces crimes. Déjà qu'il s'était fait punir pour ce genre spécial. Ça y avait coûté une oreille vers 1909. C'est Jean-Jean qui avait tranché un soir de Noël. Jean-Jean le Parisien réglait tous ses comptes le soir de Noël. Bigoudi qui avait vu tout ça. Elle pouvait, elle, parler de souvenirs. 22 ans qu'elle était à Londres. Mon premier avortement. Elle les égrenait. Je pourrais avoir une fille anglaise dit plus vieille que la tienne. Un baiser à Virginie. Pretty miss. C'était décousu, ces souvenirs. Ça venait en hoquet. En ce temps-là, les hommes étaient respectés. Leurs femmes aussi. Sur le pavé de Londres. Et le travail, je pense.
Il partait pas à la guerre se faire enculer. Mais Angèle n'était pas d'accord. Elle avalait pas ses bêtises, fantômes, vampires, etc. C'était tout que du bourrage pour elle. Des inventions de malhonnêtes, de filles menteuses dépravées, qui avaient perdu la conscience, qui lampaient le sac au bistrot. Alors, pardon, l'agonie, grosse morue, saloperie affreuse, elle pouvait causer cette tordue, menteuse, ah, pardon, ce fiel qui a du mensonge plein la gueule. On en pouffe, étrangle. Ah, la grosse putain, ton cul! Virginie comprenait pas tout. C'était trop argot pour elle. Mais elle s'amusait tout de même, au possible. Elle pensait plus à dormir. Ça faisait du nouveau comme volière en pétard. C'était plus drôle que chez l'oncle. Ça reprend Bigoudi. Elle est pas l'autre, dis donc ta môme. Ça te regarde? Mais oui, voyou, mais oui, bien sûr. Comme elle est fine, ta joujoute. Allez, tu me la laisses. Allez, ousse, dans l'Amérique. Elle me foutait dehors. Ah, que c'était spirituel. Les putains, elles en pissaient de me voir aussi tranche que j'allais marier ma fille avec Bigoudi, partir petit mousse, tout seul. Le vent te pousse, va petit mousse. Va petit mousse, où le vent te pousse, où te portent les flots. En chœur, tout le monde, tout le café, les tables, le comptoir, même Sostène, même la grande Angèle. C'est facile à désopiler les poufias sancta. Ça rit pour un pet. Une mouche qui noie, c'est la crise. Ce qui tournait affreux, par exemple, c'est que ma toute tendre, si fine mine, elle s'amusait tout autant. Une petite folle comme les autres. Des pires facéties, buses, idiotes. Jamais je l'avais vue s'amuser de si grand bon cœur. Des pires jeux de mots cons, de tout et de rien. De moi aussi, finalement. La bouille de massacre avec ma manie de voyager, ma crise de cuisinier long cours. Là, il y avait de quoi mourir tellement on me trouvait drôle, gugus. Impayable, une maladie, le marrant des filles. T'as le feu au cul, trinque, te noie pas. T'es bien ici, bouille. Voilà ce qu'ils trouvaient. Ils en ont après Virginie. Tu la ramènes pas à l'école, ils te la reprendront. Vise les soquettes. Elles viennent lui tâter les mollets. Donne-la ta poupée, donne-nous-la, tu t'en sers pas, tu filoches. Du coup, elle fonde sur Virginie, la bécote sur toutes les coutures. Bigoudi veut pas, elle fume. Barré, ça tire. Ouh, grand-mère, aux chiottes barbues, c'est à nous la pépé, petit chaperon rouge. C'est encore des effusions, des bises à n'en plus finir. Tout le monde embrasse ma mimine. Prospero aussi, il bécote. C'était sa petite cousine. Il prétend. Sostène envoie des baisers par-dessus la table. Il peut plus bouger du tout. Il a pas refusé un seul verre. Il a trinqué à chaque fois. Lui des plus sobres, il est saisi. Il est assommé sur place. Il peut juste élever son verre qu'on lui reverse à boire. Et puis des sourires à la ronde. Prosper ouvre encore un brandy, verse tout dans le vin chaud, la bassine, du gin en pluie, puis un zeste. C'est le punch extra d'humour and cheese. Il nous annonce de quoi crouler un régiment. Moi, j'ai l'air de boire. Je bois pas. Ça me fait bien trop mal à la tête. J'ai pas trop de raison. Je déconne bien suffisamment. Toujours est-il que ça glougloute. Ça me vient la question. La note. Ça me fout le trac subit, je préviens Prosper. Attention, pote, pas un pence. Ça s'arrangera, qu'il me répond. Très bien, j'insiste pas. Après tout, c'est légitime. J'ai payé, moi, merde. Ils peuvent. Ils me font les honneurs, ça se comprend. Ma fête ou pas, merde. Je suis mutilo à 80. Ils se rendent peut-être compte. Ce serait pas trop tard. Une fierté. Mais ma fête, je comprends plus. Ça se brouille. Je redemande. Et ma fête prospère. Vide ton gueule, tout parle la bouche pleine. C'est pas la peine que j'insiste. Ils se marrent tout de suite comme des perdus. Une chanson qu'il me cavale. Chanson, sing, sing. Bis,
Bis, bis, chante Ferdine, au paix, nom de Dieu. Et dans sa tête vagabonde naissent mille désirs nouveaux. Laisse-la tes folles idées. C'est méchant. Vite, je me débarrasse, je le renvoie. Tes jolis yeux de mon répertoire au 12e. Car les heures sont brèves. Sont brèves au pays merveilleux. Et puis tout de suite, Fairy Queen, à la demande générale en anglais, le succès de Gaby Delis, l'étoile de l'Empire au moment. Je fus applaudi à tout rompre, surtout à cause de mon accent. J'étais bon aux imitations. Virginie maintenant à son tour. Allons, miss, in French, in French. Elle riait tellement, Virginie, qu'elle ne pouvait pas du tout chanter. Elle s'amusait énormément avec ces personnes. Le vin chaud l'émoustillait. Elle n'avait pas l'habitude. Après un moment, tout de même, la voix revenue. In French, in French. Une chanson à voix, s'il vous plaît. L'hirondelle, avec tout plein de nuances, de détours, de jolis retours d'envol, les cascades de trilles, aussi gracieuses en chanson que de sourire et de rire, perlé tout ceci. Ah, revenez-nous, hirondelle! Quel triomphe! Les dames la buvaient des yeux. Dieu qu'elle est mignonne, je crois bien. Un ange. Bigou la plus folle. Un ange! Une voix du ciel! L'extase. Il n'y a que Delphine qui mordait pas. Elle n'aimait pas la chanson, ni la mignonne, ni rien du tout. Elle se fout en crosse. Elle râle, elle hurle, elle grimpe sur une table, elle entonne. It's a long way to Tipperary. It's a long way to go. It's a long way to Tipperary, to the sweetest girl I know. Elle, l'interruptrice, on la rattrape, on la vire. À ce moment-là, juste, ça rafute, ça reboum à la porte. Des kidams qui cognent. Prospero saute au guichet. Des gens qui demandent. Ils sont là. Je reconnais une voix. Cascade.